Сейчас самый торжественный момент. Мы будем награждать победителей, участников нашего фестиваля для получения диплома. Приглашаем участников фольклорного областного чувашского четвертого областного фольклорного фестиваля. Приглашаем руководителей коллектив. Детская фольклорная группа «Звезда» Чувашской воскресной школы номер 64 города Самары. Также приглашаем дуэт Клавдия Балашинова и Галина Фролова, город Самара. Приглашаем сюда на сцену. Приглашаем чувашский фольклорный ансамбль «Азамат» село Кармала Делякова. Дуэт, дуэт. Галина Фролова и Клавдия Балашинова. Детская группа «Дети». Группа «Азамат». Детская фольклорная группа «Пудине», село Кармала Делякова Сергиевского района. И детский ансамбль чувашских народных инструментов села Кармала Делякова Сергиевского района. Так держать. Чувашская фольклорная группа «Палан» села Борискино, Буригар, Клявлинского района. Фольклорный ансамбль «Щелгусь», село Малое Микушкино. Извините, Синья, село Малое Микушкино, Исаклинский район. Участников также приглашаем на сцену. Сейчас у нас будет сводный хор на сцене. Поднимайтесь, кто в костюмах, поднимайтесь своими руководителями. Фольклорная группа «Щечпель», село Большое Ермаково Кошкинского района. Здесь. Фольклорная группа «Селгусь», поселок Поволжский, город Тольятти. Фольклорная группа «Уяв», село Туармаш, Италинский, извините, фольклорная группа «Уяв», город Самара. Поселок Поволжский, подойдите, пожалуйста, сюда. Группа «Уяв». Валентина Елена, руководитель группы «Уяв». Чувашская фольклорная группа «Тяльбулу», село Девлезеркино, Челновершинского района. Детская фольклорная группа «Уяв», село Новое Иждивенькино, Челновершинского района. Приглашаем сюда на сцену руководителей и коллектив. Чувашский фольклорный ансамбль «Пелей», город Тольятти. Приглашаем сюда на сцену. Детская фольклорная группа «Шунграв», село Резяткино, Клявлинский район. Никак. У меня в руках благодарственные письма от Департамента культуры администрации области руководителям творческих коллективов чувашских нашей области за активное участие в организации проведения Дней чувашской культуры, посвященных 150-летию Самарской губернии. Эти благодарственные письма Департаменту культуры будут направлены в администрации городов и районов нашей области с тем, чтобы торжественно на местах вручить следующим нашим друзьям: Мурясову Анатолию Васильевичу, Измайловой Нине Никандровне, Лазаревой Светлане Владимировне, Артюковой Елене Ивановне, Савельевой Надежде Михайловне, Еленой Валентине, Глуховой Вере Викторовне, наверное, можно здесь включить, Карлину Николаю Сергеевичу, Яковлевой Валентине. И дипломом награждается у нас Евгений Ижмуков, село Стихино, Похвистневского района. К сожалению, сейчас его нет, он уже уехал. Но я думаю, диплом его догонит. Дипломом победителя 4-го областного чувашского фольклорного фестиваля в номинации «Приз зрительских симпатий» награждается ансамбль «Щелгусь», поселок Поволжский, город Тольятти. Просим подойти руководителя. Поселок Поволжский, город Тольятти. Коллектив просто с большим будущим. Дипломом награждается победитель 4-го областного чувашского фольклорного фестиваля «Селгусь», Читарлаш-Тавинский район, приз зрительских симпатий. Электрический чайник. Дипломом победителя 4-го областного чувашского фольклорного фестиваля награждается ансамбль «Шандик», приз зрительских симпатий, город Тольятти. Фотоаппарат Samsung. В номинации «Лучшее музыкальное сопровождение фольклорной постановки» награждается ансамбль «Пудине», село Кармала-Делякова, Сергиевского района. Я еще раз хочу напомнить и обратить внимание наших спонсоров, и еще раз поблагодарить всех спонсоров этого праздника. Дипломом награждается победитель 4-го областного чувашского фольклорного фестиваля в конкурсе «Лучший солист фольклорного коллектива» дуэт Клавдии Палашиновой и Галины Фроловой, город Самара. В номинации «Лучший костюм фольклорного коллектива» награждается ансамбль «Сенья», село Малая Микус, Шишкино Исаклинского района. Я хочу предоставить слово Виталию Петровичу Станьялу. Скажите, пожалуйста, о костюмах, которые... Хакладаланымзем. Эбе кундибек Лондон ранда түрдізе кайман. Костюмезем, кебе ережізем, ширубек буланаши. Мана кыштақ сұрақ барсан, етпесене сирін ура кышт була запахны болдым. Тайылза давдыватып шабын жүхлеп үрген мезір қабырланнышым. Қамыр чываш етіне шірен керменші. Приз фотоаппарат Samsung. В номинации «Лучший сценарий фольклорной постановки» награждаем ансамбль «Тельбулу», село Девлезеркино Челновершинского района. Магнитола. Аплодисменты! В номинации «Лучший детский фольклорный коллектив» награждается ансамбль «Шонгра» Клявлинского района. Еще одному диплому. Обладатель последнего диплома нашего фестиваля будет удостоен чести принять участие и защищать честь чувашских коллективов Самарской области на заключительном областном фестивале народного творчества, который состоится 12 декабря в городе Отрадном. Лучший фольклорный коллектив. Ансамбль «Азамат» Кармала района. Музыкальный центр. Дорогие друзья, я бы хотел дополнить, что по единогласному мнению жюри, я думаю, и зрительного зала, вот мы решили учредить приз Гран-при фестиваля, и Кармало-Дерябский коллектив удостоился этого приза. Главный приз нашего фестиваля – музыкальный центр. Дорогие друзья, мне бы хотелось сегодня выполнить одну приятную обязанность, кроме того, что я был председателем жюри, и хочу отметить, что 4-й фестиваль по уровню действительно получился очень серьезным, солидным и красивым. И вы заметите, мы 4-й раз здесь встречаемся, и все лучше, лучше, лучше и лучше все получается. Это о чем-то говорит, наверное. Я хочу вручить 3 грамоты, почетных грамоты Департамента культуры администрации Самарской области, которыми мы хотим отметить людей, внесших очень большой вклад в этот фестиваль, в его организацию и проведение. Почетной грамотой награждается Егафова Екатерина Андреевна. Почетной грамотой награждается Глухов Алексей Петрович, руководитель Чувашского национального общества «Шанчар», город Тольятти. Ну и, наконец, я думаю, что все будут рады тем, что мы отметили труд, огромный труд Надежды Петровны Осиповой и наградили ее почетной грамотой за большой вклад в развитие национальных культур народов Самарской области. Сейчас мне бы хотелось пригласить на сцену Олега Михайловича Цыпленкова, руководителя Союза чувашской молодежи, для вручения сувениров от его организации. 4 молодежных коллектива доставили сувенир от этой всесоюзной чувашской молодежной организации. Это фольклорный ансамбль села Четырла, детский, Анатолий Мрязов, руководитель, чувашский флаг. Пулас лажа тихарам баладеси, пулас халыктан не был ажаран келе чалахи, еженде берен ажасе мінбізі хыйын халығы юррине, хала бізіне, жылы ергене, чепчезе үссе, бізіне пілсе, үтті халы шимізіне, хамыр чаварсыне бангебек сабындарзан, бірін халық бітмескі. Шамба дебі Сирин область ри, кібірнери, Шамрак адесен коллективизене, кашнешне, пәдем тенджери чуваш шамрагызен сувар парлежевен, ялавне барнелешин, бізде малашне сцены жіне шап ялау бадуксер, хайзем күшін үсежітсен, тада шамрак орыва шак ялава барса батчыр. Ник шанда, қошқандай ялава алады. Сурбан баренде сагыр кедесілі Хӗвел варринче чечек, ҫеҫпӗл чечекӗ. Ҫеҫпӗл чечекӗ ӗнтӗ чӑваш тӗрри пек тунӑ. Ку аялти ромб ӗнтӗ вӑл ҫеҫпӗлӗн чечекӗн тымарне пӗлтерет. Вӑл ӗнтӗ чӑваш ҫамрӑкӗсем хамӑр халӑхӑн историйӗнчен, йӑла-йӗркинчен, культуринчен, юрринчен вӑй илсе тӑнине пӗлтерет. Эпир тӑлӑх халӑх мар, пирӗн истори тымарӗсем питӗ тарӑннине пӗлтерет. Икӗ ҫулҫӑ, вӑл хӗрсемпе каччӑсем иккенчен икӗ ҫулҫӑ, варринче ку ӗнтӗ пулас чечек, бутон. Пулас чечек урӑхла каласан, ӗлӗкхипе ҫыхӑнни, паянхи пурнӑҫпа тӑрӑшни тата малашлӑха ӑнтӑлни. Вот ҫакӑн пек пирӗн яла. Уяв ачасен коллективӗ руководитель Валентина Яковлева Новая Ештыбенькина. Ҫӗн Ештыбен. Валентина Яковлева. Тата Путене ансамбль Кармала Девятова тата Шӑнкӑрав ансамблӗ. Тархасшӑн кунта килӗр. Ҫак ялавпа малалла ҫӳремелле пултӑр фестивальсене. Тавах, Олег Михайлович. Пирвайӑн фольклор фестивалӗ, анчах та пирӗн хӑш-пӗр юрӑсем хушшинче, фольклор юрӑсем хушшинче эстрада юррисем те шӑрантӗҫ, сисрӗр пулӗ. Андрей Емельянов тата Ирина Леонтьевана Шупашкара пӗтӗм чӑвашсен эстрада фестивальне ямалла йышӑннӑ. Оргкомитет тӑрӑшнипе. Нарӑс уйӑхӗн 15-мӗш 16-мӗшӗнче Шупашкарта ҫакнашкал фестиваль иртет. Чӑваш наци конгресӗ кашни ҫулах ҫамрӑксем хушшинче эстрада ҫӑлтӑрӗсене тупас тесе ҫакӑн пек пӗтӗм тӗнчери чӑвашсен кӗмӗл сасӑ фестиваль эстрада конкурсне йӗркелет. Кашни ҫул иртет вӑл. Тепӗр эстрада конкурсӗ иртмелле февралӗн 15-мӗш 16-мӗшӗнче Шупашкарта. Мӗн каласшӑн, ҫак конкурсӑн пӗрремӗш гран-при лауреачӗ вӑл Вячеслав Христофоров пулнӑ. Эпӗ кунта халӗ ҫапах та Ирина Леонтьева та Андрей Емельянова чӗнесшӗн. Эпир сире Шупашкара чӗнетпӗр, асӑнмалӑх ҫак парнере парса хӑварар. Андрей, Андрейшка. Саламлатпӑр сире. Шупашкарта кӗтетпӗр. Тепӗр япала та палӑртасшӑн. Мана хама питӗ кӑмӑла кайрӗ. Ҫеҫпӗл фольклор ушкӑнӗ. Вӗсен ертӳҫине кунта хӑварма ыйтатӑп. Кунта вӗсем. Ҫеҫпӗл фольклор ушкӑнӗ. Кошки районӗ. Кунта Николай Михайлович, начальник отдела. Эпир вӗсене Чӑваш наци конгресӗ ячӗпе асӑнмалӑх ҫак сувенире парса хӑварасшӑн. Кунта питӗ нумай. Парса пыни пур кашни тӗрлӗрехе. Яланах пек маттур пулӑр, чӑвашсем, яланах пек ӑмӑртусем иртер, апла пулсан эпир пурӑнатпӑр. Тав сире, Надежда Петровна, тав ҫакна йӗркеленӗ ҫынсене. Питӗ пысӑк тав, ҫӗрме пуҫ тайиччен та чӑваш халӑх ячӗпе. Мӗншӗн Чӑваш наци конгресӗ пӗтӗм тӗнчери чӑвашсем пиҫмен. Сывӑ пулӑр, вӑйлӑ пулӑр, ӗмӗр пӗрле пулӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр, ҫапла пултӑр. Ҫапла пултӑр. Тата эпир савӑнӑҫлӑ хыпар. Борикар-Янти ансамбль килнӗ Клявер районӗнчи ансамбль питӗ перспективлӑ ансамбль терӗҫ. Анчах та вӗсен питӗ-питӗ кивӗ костюмсем, вӗсене ҫӗнетмелле. Администрация области выделяет Борюгарскому ансамблю 60 тысяч рублей. На приобретение костюмов. Тӑвансем, Нимле ӗҫ те халӑхсӑр пулмас, пулӑшакансемсӗр пулмас, паян эпир вӗсен ячӗсене асӑнтӑмӑр. Халӗ вара Виталий Петрович Станьял ҫак чаплӑ ҫынсене, пулӑшакансене, спонсорсене тейӗпӗр, ҫак чаплӑ грамотӑсене пама ыйтатӑп, Виталий Петрович. Вырӑсла пулма Самар облаҫӗнчи Чӑваш культура хутлӑхӗ обществи хастар Сомов Любовь Константиновна чӗререн тав тӑвать. Тав ҫырни Екатерина Якатовӑн лайӑх алӑ пичет. Совместно российско-швейцарской компании «Тавко», село Малый Микушкин, Исаковский район, руководитель Акбанки Дмитрий Антонович, Шавмиер Тавжирове. Шавмиер Тавжирове. Садовый центр «Долина», генеральный директор Глухов Вера Викторовна. Самара салами Шупашкара та ҫитет иккен. Чебоксарская пивоваренная фирма «Букет Чуваши», генеральный директор Олег Мешков. Ӑна ӗнтӗ каять. Чӑваш наци конгресӗн пуҫлӑхӗ Геннадий Архипов леҫсе парать. Шел пулсан та уйрӑлма вӑхӑт ҫитет, анчах эпир яланлӑхах мар тепӗр фестивальсен. Тархасшӑн, Вячеслав, юрла юрӑ, пирӗнпе пӗрле. Тепӗр хут ырлӑх-сывлӑх телей сунса, ҫӗре ҫитиччен ҫак артистсен ячӗпе сире ҫакӑнта килсе пире сума суса килсе ырӑ тунӑшӑн ҫӗре ҫитиччен пуҫ таятпӑр. Ырлӑх-сывлӑх телей, халӗ вара тепӗр илемлӗ чӑн-чӑн чӑваш юррине юрлӑпӑр та паянлӑха ҫакӑнтан саланӑпӑр. Чипер юлӑр. Ура ҫине тӑрса, тархасшӑн. Алӑ ҫупса, ура тапса кайрӑмӑр. Хоп! Хытӑрах, хытӑрах ҫупӑр, хытӑрах ҫупӑр.